ita kontinua tinan 5 nia laran ne'e, prezidente Fretilin. I nunka prezide reuniaun ruma Komité Sentrál partidu nian. Entaun, ne'e mós viola ona, obriga partidu viola estatutu partidu nian. Bom, ha'u hakarak atu defende ha'u-nia an katak interpretasaun husi doutór Ramos Horta ne'e sala nafatin. Sala nafatin. Keta basa liman lai, keta basa liman lai. Keta basa liman, ita rona lai, ita rona lai, Exelénsia hato'o nia sira, keta basa liman lai. Faz favor. Sala nafatin tanba artigu 78, bainhira ita ko'alia kona-ba inkompatibilidade. É incompatibilidade de funções. Tanba kargu ne'ebé maka hanesan prezidente do partidu nian, nia hetan antes tiha ona. E funções ne'e mak incompatível com funções do Presidente da República. Durante ha'u-nia tempu hanesan Prezidente da Repúblika, ha'u nunka ba dala ida partisipa iha reuniaun Komité Sentrál Fretilin nian iha BP7 ne'ebá. Nem mesmo até cerimónias oficiais partidu nian ha'u la bá partisipa ida. Ha'u la bá partisipa iha ne'ebá. Agora, o primeiro-ministro é indigitado pelo partido mais votado. Ida-ne'e ha'u halo tuir duni. Ha'u halo tuir duni, señór prezidente, señór doutór Ramos Horta mak la halo tuir iha 2007 nian bainhira Fretilin manán tiha ho maioria de'it nia la. Nonook lai, faz favor, favor ida audiénsia sira nonook lai. Nonook lai, selae orsida ita interrompe tempu ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e, atu nia ko'alia. Señór doutór Ramos Horta la fó pose. Fó fila fali ba iha aliansa ida ne'ebé maka mosu iha be pós-eleitorál ida. Bele mós iha. Maibé iha ha'u-nia tempu, bainhira ha'u fó tomada de posse ba primeiru-ministru, ou primeiru governu ne'ebé mak, ou governu, sétimu governu konstitusionál, bainhira ha'u fó pose ba primeiru-ministru indigitado pelo partido mais votado, ha'u konsulta partidus polítikus sira seluk hotu. La iha ida ke manifesta sira-nia vontade para atu hamutuk, atu halo formasaun do governu, em alternativa, portantu, ba PD ho Fretilin ne'ebé maka iha minoria ne'ebá. Sira hotu-hotu hatete katak ami ba opozisaun. Ami ba opozisaun konstrutiva, opozisaun edukativa. I la iha maioria ida ke oferese sira-nia vontade para atu halo alternativa ba ida-ne'e. I tanba ne'e duni maka ha'u nomeia